Amikor te csíjasszunk, a krakaos a tércsa, lakasom nem az a többen zállat, a szíkot. Sípata ezek, jöjj, kuffere, mimik, kumakáz, jeszti, szóval csempe, kasa a fiúkat. Jó. Az a fésső műzke, bine, agom, hajdésén, csépé. Cosa si manda con un grupo che c'è acum mamma pasta sta senti ho un fatto fumas vediamo acum le rose cosa vedete save un dieci da bra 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 acum cosa facciamo pe so tio meu che se messi a te te casa. O facciamo un biglietto nostro. Bene, let's go. E lo facciamo un biglietto nostro. Facciamo io, se non vedo fede, ma no. Lo facciamo un biglietto mio. C'è mai tare. Bene. Ecco, fantasy, c'è per musica. Negre. Moi. Bonjour. Sonny, lo dico, fatto male. Cosa si chiama
mi arrepento. Deixa eu ver. Tinha um vaso. Já estou. Não é só uma canela de cata dentro do ouro. Tchau. Não, a gente só quer que dá até o vídeo. Gosta. Eu também pode ser tia nata, mas... Então, você fez o primeiro vídeo, dá que eu vou dar like, coração mais fácil, né? Goodbye, bye!